Ja, nu vi sammen med Tveimund Stjødderskotton. Begge Vestningar og begge VF. Lilian, hvordan føles det å vinne dette heimavallet? Jo, det føles godt, sjående. Det jo dårlig høyre på og godt høyre klaff. Sjående, føles det godt. Gjør dette at her bensin og balet til å holde fram i samme leitje kommande år? Ja, sjående gjør det. Jeg er jo planer med forveien at jeg fortsatt er sleppte, så jo, sjående. Og Bjørste, at han hadde kikset i FN-finalene, så var dette en god høyre å få som trøst? Ja, sjående. Det er deilig å få. Du får omkring høyre på det som man gjør. Det har lærer man gjør. Et halvår. Hvordan ser du frem til ut denne håndbølt? Jo, det börjar fra han släppte. Hvordan ser det ut kommande år? Vil noen være til alle unge vi etter neste år? Ja, vi är alla vi där som vi släppte och så. Karra. Lilian, tid har vært grunnlig ungtlig eisene. Hvordan vil vi noen kommande år til kom? Jo, alltså vi är alla samma och kvar för allt det första halvåret, men jag gick onkar för nya läsare under februari hvis när det kommer in och så forskjellige skolan och allt det där så jo. Silver og i Stebakabisene og til Bjergøy, det kom vel og virkelig og i deltene. Hva vantar du neste år? Sjående, allt var bättre. Sjående, det hoppas jag. Men ja. Og vi har tid eisene mer rustet, mer rutinerer til kommande år, for jeg får en logger. Ja, vi blir alltid lite vi mar 8 eller mar 2 så. Där har jag det är lite i år. Vi blir mar 4 år så. Det är bara mer blå. Så vi måste bara göra det släppt oss. VF er nok største håndballsbygd i Färjön. Hvis vi tar AH-an Lodfastlige. Kan du mærke deg fra til kara bygda månen og bygda kvinnorna til vinner etter? Jo, jag tycker alltså nu var jag kör men det tyckte så långt tack nu vi. Det är ju ett rättligt ung faktiskt. Det lägger runt göra maffagalin och kvinnlinan så. Jo, jag hade så långt rättligt lägg i alla fall. Og Bjørsten? Ja. Det är alltså. Vi är den grund vi har så upp till där de spelarna som spelar långt till linan nu och så. Vi har alltid huxa, hvis vi skal spela samme Tveimund så tansar vi. Ja, vi skal stå i jakten i år. Det huxar vi alltid. En annan för ett locko. Tack för det. Tack för det.